Anak Gembala dan Bintang Kesepian. Di atas hamparan padang rumput yang luas, tempat angin berbisik lembut dan pohon-pohon kecil bergoyang pelan, hiduplah seorang anak gembala bernama Nala. Anak laki-laki berusia 12 tahun yang setiap hari menggembalakan domba-dombanya seorang diri. Nala adalah anak yang tenang, jarang berbicara, namun matanya selalu penuh rasa ingin tahu. Dia tinggal di pondok kecil di tepi padang, bersama seekor anjing tua bernama Ringo. Satu-satunya teman yang selalu setia menemaninya. Setiap malam, setelah mengumpulkan domba-domba dan menyalakan api kecil, Nala selalu menatap langit. Baginya, langit malam adalah buku cerita terbesar di dunia. Dan di langit itu, di antara jutaan titik cahaya, ada satu bintang yang tak pernah ia lewatkan. Ia menyebutnya Siri, bintang kecil yang selalu berkilau sedikit lebih rendah dari yang lain, seolah ingin didengar, ingin diperhatikan. Di sisi lain, jauh di langit tempat semua bintang tinggal, Siri benar-benar berbeda dari bintang lainnya. Siri sering merasa kesepian. Bintang-bintang lain bersinar terang, saling bercanda dan berkelap riang, tapi Siri merasa sinarnya paling redup. Ia ingin turun lebih dekat ke dunia yang selalu ia perhatikan dari jauh. Dunia yang penuh warna, kehidupan dan suara. Dunia tempat seorang anak gembala selalu menatapnya setiap malam. Seolah mereka saling berbicara tanpa kata. Seandainya aku bisa turun ke sana, hanya sekali saja, gumam Siri dalam bahasa cahaya. Bahasa yang hanya bisa dipahami sesama bintang. Namun para bintang penjaga sering memperingatkannya. Bumi bukan tempat bagi cahaya sepertimu, Siri. Dunia itu indah, tapi penuh risiko bagi bintang kecil. Tetapi rasa penasaran Siri semakin besar setiap malam. Dan rasa kesepian itu yang ia rasakan sejak ribuan tahun mulai menekan hatinya seperti tarikan halus dari bumi jauh di bawah. Sementara itu di padang rumput, Nala duduk di dekat api unggun sembari memeluk lututnya. Ringo duduk di sampingnya menegur kecil. Jika aku punya teman bicara, pasti langit malam tak akan terasa seluas ini, bisik Nala dalam hati. Angin malam menghembus pelan, membawa aroma rumput segar dan kesunyian yang begitu akrab. Nala menatap Siri dan untuk sesaat, ia merasa bintang itu berkelip sedikit lebih lama dari biasanya. Seolah membalas tatapannya, seolah ingin mengungkapkan sesuatu. Nala tersenyum kecil. Di langit, Siri merasakan senyuman itu. Dan dada kecilnya menyala dengan hangat, sangat hangat, hingga sinarnya bergetar. Malam itu, tanpa ada yang menyadari, nasib Nala dan Siri mulai bergerak perlahan satu sama lain. Seperti dua benang cahaya yang mulai mendekat, bersiap untuk saling menyentuh untuk pertama kalinya. Malam itu, langit malam tampak lebih gelap dari biasanya. Awan-awan tipis bergerak perlahan, seperti selimut yang enggan menutupi bintang-bintang. Nala duduk di sebuah batu besar, memeluk lututnya dengan Ringo di sisi kanan, setia seperti penjaga malam. Namun, ada sesuatu yang berbeda. Bahkan Nala merasakannya. Hawa dingin yang tidak seperti biasanya, seperti ketenangan yang terlalu sempurna sebelum badai besar. Di langit, rasa berani yang terlalu besar. Siri berputar gelisah di antara kumpulan bintang-bintang. Cahayanya bergetar, redup, terang, redup, terang, seperti detak jantung yang tidak beraturan. Jika aku tetap di sini, aku akan kesepian selamanya. Jika aku turun, mungkin aku bisa menemukan sesuatu atau seseorang. Siri menatap bumi, padang rumput tempat Nala berada. Satu kelipan kecil terjadi, satu hentakan cahaya, dan lalu ia jatuh. Tubuh cahaya Siri menjulur membentuk garis emas panjang yang membelah langit malam. Langit seketika tampak seperti pecah oleh guratan api lembut, namun begitu terang,
membuat banyak bintang lain tersentak. Siri, jangan! Kau akan hilang, kembalilah! Tapi Siri sudah tidak bisa mendengar panggilan itu. Jatuhnya terlalu cepat, terpikat oleh rasa ingin tahu, oleh kesepian, oleh sesuatu yang ia sendiri tidak mengerti. Nala terkejut melihat cahaya melesat dari langit. Baginya, ini bukan bintang jatuh biasa. Cahayanya terlalu lembut, terlalu hangat, terlalu hidup. Ringo menggonggong pelan, bingung, tapi waspada. Ringo, lihat itu. Suara Nala hampir tidak terdengar, seakan takut memecah keheningan suci yang turun bersama cahaya itu. Bintang jatuh itu menabrak tanah di kejauhan, tepat di area pepohonan kecil di sisi timur padang rumput. Tidak ada suara ledakan besar, hanya dentuman lembut seperti seorang jatuh di atas tumpukan basah. Cahaya emas memancar dari titik jatuh itu, namun perlahan mulai meredup. Nala berdiri, hatinya berdetak cepat seperti ada kekuatan yang menariknya untuk mendekat. Nala, seorang Ringo bertanya dengan gonggongan pendek. Ayo kita lihat, jawab Nala sambil mengelus kepala anjing itu. Aku merasa kita harus pergi ke sana. Mereka berdua pun berlari menuju rerumputan malam yang dingin. Langkah Nala cepat, jantungnya penuh campuran takut dan kagum. Sesampainya di lokasi, Nala membelalakan mata. Di tengah tanah yang sedikit cekung, ada sesuatu yang berkilau. Lemah, tapi sangat indah. Bentuknya seperti bola kecil cahaya, retak di beberapa bagian, dan warnanya bergoyang lembut seperti kuning bulan. Nala berlutut pelan. Ia merasakan hawa hangat keluar dari cahaya itu. Ringo, ini bukan batu, ini hidup. Bola cahaya itu bergetar pelan, seolah bereaksi pada suara Nala. Cahaya kecil di dalamnya berkedip pelan, ragu, lalu semakin jelas, seperti mata yang perlahan terbuka. Nala menelan ludah, tidak yakin apakah ia harus takut atau kaku. Dan saat itulah suara kecil hampir seperti bisikan dalam pikirannya terdengar. Engkau yang selalu menatap langit itu, apakah ini duniamu? Nala terkejut. Cahaya itu berbicara, tapi ia tidak mundur. Dengan suara setenang mungkin, ia menjawab, ya, dan siapa kau? Cahaya itu berkedip lebih terang, lalu melemah kembali seperti kelelahan. Aku, Siri, bintang yang jatuh dari rumahku. Nala terdiam. Ringo pun berhenti menggonggong. Siri bergetar lembut lalu berkata lirih, nyaris seperti minta tolong. Dan aku tidak tahu cara kembali. Pada malam itu, di tengah padang rumput yang sunyi, seorang anak gembala dan bintang kecil yang kesepian akhirnya bertemu. Pertemuan yang akan mengubah langit dan juga bumi. Angin malam bertiup lembut, namun suasananya berubah. Tidak seperti keajaiban hangat saat Siri jatuh. Kini udara sekitar terasa lebih berat, seolah bumi sendiri tidak terbiasa menerima tamu dari langit. Nala menatap cahaya kecil di depannya. Retakan pada tubuh cahaya Siri terlihat lebih jelas, berwarna keperakan dan menjalar seperti akar pecahan kaca. Siri, kau baik-baik saja? Nala menunduk, suaranya penuh kecemasan. Siri bergetar pelan. Cahayanya meredup seperti lilin ditiup angin. Tidak, cahayaku melemah. Aku tidak sekuat di langit. Nala merasakan dada kecilnya mengencang. Ia tidak tahu banyak tentang bintang, tapi ia tahu Siri membutuhkan bantuan. Siri memandang sekeliling meski tanpa mata fisik. Bumi indah, tapi padat. Cahaya sepertiku tidak cocok tinggal lama. Nala menelan ludah. Kalau begitu, apakah harus kembali ke langit? Siri diam sejenak, lalu cahayanya berkedip seperti ragu. Aku ingin kembali, tapi retak ini membuat sinarku hilang.
Jika aku memaksakan diri terbang, aku akan padam di tengah jalan. Kata padam membuat Nala tersentak. Padam berarti hilang. Hilang selamanya. Tidak, kau tidak boleh padam, katanya pelan, hampir seperti permohonan. Siri merespon dengan bergetar lembut. Aku tidak mengerti. Mengapa kau peduli pada cahaya kecil sepertiku? Nala menunduk. Karena aku tahu rasanya kesepian. Keduanya terdiam. Angin malam menjadi saksi kejujuran kecil yang lahir tanpa diminta. Mendadak Siri bergetar keras. Retaknya melebar sedikit dan seketika cahayanya melemah drastis. Nala, suara Siri terdengar panik untuk pertama kalinya. Nala langsung meraih Siri dengan hati-hati, seperti memegang sesuatu yang rapuh. Tenang Siri, tenang. Apa yang terjadi? Aku kehilangan sinar bintangku. Tekanan ini menyerapnya. Cahaya di tubuh Siri tampak disedot ke garis retakan. Warna kuningnya menjadi putih pucat. Ringo menggonggong keras, berlari-lari kecil mengitari Nala. Panik melihat cahaya itu hampir padam. Nala memeluk Siri dekat ke dadanya. Bagaimana cara menghentikannya, Siri? Katakan padaku. Siri bernafas dalam-dalam atau sesuatu yang mirip dengan nafas. Sinar bintang bisa dipulihkan dengan satu hal. Cahayanya berkedip lemah. Emberis. Nala mengoratkan kening. Apa itu? Bunga langka yang hanya tumbuh ketika bulan purnama berada tepat di atas padang ini. Nala menatap langit. Bulan malam itu tidak purnama, hanya separuh. Kapan bulan purnama berikutnya? Siri terdiam sebelum menjawab. 2 malam lagi. Nala menghela napas lega. Kalau begitu, kita hanya perlu menunggu 2 malam. Namun saat itu Siri menambahkan dengan suara yang membuat tubuh Nala menenggang. Tapi aku tidak yakin bisa bertahan selama itu. Nala merasakan dunia menjadi lebih dingin. Ia memegang Siri lebih erat. Tidak, kau harus bertahan. Siri perlahan memudar. Nala menyalakan kembali api kecil. Ia mencoba memberi kehangatan meski ia tahu itu tidak sama dengan sinar bintang. Ringo meringkuk di dekat Nala. Matanya mengawasi Siri, seolah memahami betapa pentingnya cahaya kecil itu. Nala memutuskan satu hal malam itu. Aku akan menjagamu, Siri, sampai purnama tiba, apapun yang terjadi. Siri tidak membalas langsung, tapi cahayanya bergetar lembut seperti senyuman tipis. Namun dari kejauhan di balik pepohonan, sepasang mata mengintip mereka. Makhluk kecil seperti bayangan, tubuh kurus dan berkerudung daun, memperhatikan cahaya Siri dengan rasa lapar yang aneh. Ia berbisik lirih, cahaya bintang sudah lama tidak jatuh ke tanah, dan aku sangat membutuhkannya. Makhluk itu menyelam pergi tanpa suara. Malam semakin dingin, bahaya diam-diam mulai mendekat. 2 malam berlalu dengan begitu perlahan. Nala hampir tidak tidur, hanya memejamkan mata sebentar sambil memeluk Siri dekat dadanya. Setiap jam, setiap menit, Siri semakin teredup, seperti cahaya lilin yang terus digerogoti angin. Tubuh cahaya Siri kini dipenuhi retakan. Warna kuning emasnya telah memudar menjadi biru pucat. Warna yang menandakan bahaya bagi bintang manapun. Purnama sebentar lagi akan tiba. Tapi tidak ada yang menjamin Siri bisa bertahan hingga saat itu. Sore itu ketika matahari hampir tenggelam, pepohonan di sisi timur bergoyang pelan. Ringo menggeram rendah. Bulu tengkuknya berdiri. Nala, ada sesuatu. Suara Siri terdengar lemah, nyaris seperti desahan. Nala berdiri dan merapatkan Siri ke dalam pelukannya. Tenang, ada aku.
Lalu terdengar langkah kecil, gesekan dedaunan, dan sosok itu muncul dari balik bayang-bayang pepohonan. Tubuhnya kecil, tapi matanya besar dan berkilau-gelap. Kulitnya seperti lumut basah berwarna gelap kebiruan. Melangkah perlahan dengan bantuan tongkat kayu yang melengkung. Makhluk itu tersenyum, senyum yang begitu tajam. Bintang kecil, akhirnya aku menemukannya. Nala mundur setengah langkah. Siapa kau? Makhluk itu menunduk sopan, namun senyumnya tidak berubah. Namaku Gorin. Aku penjaga bayangan di padang ini. Dan bintang itu milikku sekarang. Ringo menggonggong keras, menyalak tanpa henti memagari Nala. Siri bergetar ketakutan. Nala, hati-hati. Gorin pemakan cahaya. Nala menegang. Pemakan cahaya? Gorin mengangguk pelan. Aku butuh sinar bintang untuk mempertahankan hidup. Setiap 100 tahun sekali aku datang mencari cahaya. Dan lihatlah betapa beruntungnya aku malam ini. Ia mengangkat tangannya. Bayangan panjang merayap dari ujung jarinya, bergerak seperti asap hidup menuju Siri. Nala memeluk Siri erat-erat, mundur beberapa langkah. Tidak, Siri bukan milikmu. Gorin tertawa pelan, suara seperti batu digesek batu. Anak gembala, kau tidak mengerti. Jika aku tidak mengambil cahaya itu, aku akan lenyap ketika pertama muncul. Aku tidak ingin mati, dan umurku jauh lebih lama dari umur. Bayangan Gorin semakin panjang, semakin dekat. Siri berbisik lemah. Nala, lepaskan aku. Jika kau terus memelukku, bayangan itu akan menghisapmu juga. Tapi Nala menggeleng keras. Tidak akan. Siri gemetar, retakan di tubuhnya bersinar pucat. Aku tidak ingin kau terluka. Nala memejamkan mata. Dan aku tidak ingin kau hilang. Gorin mengangkat kedua tangannya. Bayangan seperti cakar besar muncul di tanah, mencoba meraih Nala. Ringo menyambar cakar itu dan menggigitnya, membuat cakar bayangan terpecah menjadi kabut hitam. Gorin meringis. Anjing bodoh. Ia mengirimkan lebih banyak bayangan. Ringo menggonggong, menyerang, menghalangi, menggigit. Tapi bayangan terlalu banyak. Anjing itu terlempar ke samping, menabrak rumput dan mengerang kesakitan. Ringo! Nala menjerit, hatinya seperti hancur. Makhluk itu mendekat, bayangan kian pekat. Bintang itu sekarang. Siri gemetar keras. Nala, Ari, tolong jangan pedulikan aku. Nala menatap Siri, bintang kecil yang ia cintai dengan cara yang tidak ia pahami. Ia ingat kesepian Siri di langit. Ia ingat kesepiannya sendiri. Ia ingat janji yang ia buat. Aku akan menjagamu, apapun yang terjadi. Dan saat itu, Nala mengambil keputusan terbesar dalam hidupnya. Ia berdiri tegak, memeluk Siri erat-erat dan berkata pelan, namun penuh keberanian. Kalau kau mau mengambil Siri, kau harus melewati aku dulu. Gorin berhenti, matanya menyipit. Anak bodoh, kau bukan apa-apa dibandingkan bayangan. Nala mengangkat Siri tinggi-tinggi, menatap sinar pucatnya. Siri, pakai sinar terakhirmu, aku akan bantu. Siri terkejut. Nala, jika aku memakai sisa sinarku untuk membakar bayangan itu, aku mungkin padam. Nala tersenyum tipis meski air matanya mengalir. Aku tahu, kau akan kehilangan aku, bisik Siri melemah. Nala menggeleng. Lebih baik kau padam sebagai cahaya daripada padam menjadi makanan kegelapan. Dan Siri, untuk pertama kalinya sejak ia jatuh, bersinar sedikit lebih terang, walaupun hanya sekejap. Gorin menyadari itu. Tidak, jangan. Tapi sudah terlambat.
Siri memusatkan sisa cahaya kecilnya. Retakan di tubuhnya bersinar putih. Tubuhnya bergetar hebat, lalu meledak menjadi kilatan cahaya kecil, namun sangat panas, menyebar seperti pecahan bintang yang menyala. Bayangan Gorin terpanggang oleh cahaya itu. Ia menjerit, tubuhnya memudar seperti asap tertiup angin. Cahaya! Lalu ia menghilang. Semua kembali sunyi. Cahaya Siri meredup cepat. Retakannya melebar. Nala memeluk bintang kecil itu penuh ketakutan. Siri, Siri, bertahanlah. Jangan pergi, jangan padam. Cahaya kecil itu bergetar lemah, hampir tidak terlihat. Nala, maafkan aku. Lalu cahaya itu meredup hingga hampir tak bersinar lagi. Purnama akan muncul dalam beberapa jam, tapi Siri hampir kehilangan segalanya. Malam itu terasa panjang, lebih panjang daripada malam manapun yang pernah ia alami. Ia duduk di tanah, memeluk Siri yang hampir tanpa cahaya, seperti memeluk sesuatu yang sudah hampir pergi selamanya. Ringo terbaring di dekat Nala, lelah dan kesakitan. Namun matanya tetap terbuka mengawasi Siri dengan nafas terengah-engah. Setiap kali Nala menatap anjing itu, ia merasa seolah ada semangat kecil yang mengatakan, jangan menyerah. Siri kini tidak lebih seperti bayangan samar berbentuk bola kecil. Hampir seluruh sinarnya hilang. Setiap kata yang keluar terdengar seperti gema jauh dari tempat yang tidak dapat dijangkau. Nala, aku tidak merasa apa-apa lagi. Nala menahan air mata. Matanya memerah, tapi ia memaksa untuk tidak menangis. Siri, bertahan. Tolong, Purnama tinggal sedikit lagi. Siri tidak merespon, hanya getaran sangat lemah yang terasa seperti pasrah. Angin malam menerbangkan dedaunan. Dunia terasa kosong. Lalu, perlahan, tanpa suara, bulan terbit. Pertama, hanya sepotong cahaya di ujung pepohonan. Lalu, lingkarannya tampak jelas. Bulat, penuh, sempurna. Bulan purnama menggantung di atas padang seperti mata besar menjaga dunia. Cahaya lembut turun ke tanah, menyentuh rumput, menyentuh Nala, menyentuh Ringo, dan akhirnya menyentuh Siri. Tubuh Siri yang hampir padam itu bergetar pelan, seperti bara kecil yang disentuh angin hangat. Nala tersentak. Siri, kau dengar aku? Cahaya tipis mengalir dari bulan ke tubuh Siri. Namun retakannya terlalu banyak. Cahaya itu bocor, tidak bisa masuk seluruhnya. Siri kembali melemah. Tidak cukup. Sinar bulan tidak cukup. Retakku terlalu dalam. Nala menatap Siri, lalu bulan, lalu tanah. Ia berpikir sekeras apa yang ia bisa. Ia mengingat sesuatu yang Siri katakan. Cahaya bintang dipulihkan oleh bunga emberis. Nala menoleh ke sekeliling. Ia tidak tahu wujudnya. Ia tidak tahu di mana tumbuhnya. Namun ia tahu satu hal. Bunga itu pasti muncul saat purnama. Dan malam ini adalah satu-satunya kesempatan. Dengan Siri di genggamannya dan Ringo di samping, Nala berlari menyusuri padang. Ia memeriksa setiap sudut rerumputan, setiap lekuk tanah, setiap bayangan yang tersentuh cahaya bulan. Tapi tidak ada satupun. Siri semakin ringan di tangannya, seperti kabut yang hampir menghilang. Nala, berhenti. Kau sudah mencoba. Tidak, bentak Nala, untuk pertama kalinya. Siri, tolong, jangan bicara seperti itu. Aku tidak akan biarkan kau hilang. Tidak malam ini. Siri terdiam. Ringo tiba-tiba menggonggong, bukan karena bahaya, tapi seperti ingin menunjukkan sesuatu. Ia berlari ke arah barisan pepohonan kecil. Ringo! Nala mengejarnya. Di bawah purnama,
Tepat di tanah lembab dekat akar pohon, tumbuh sesuatu. Bunga kecil berwarna biru pucat, kelopaknya seperti kaca, dan di tengahnya ada titik cahaya kecil, berdenyut lembut seperti nafas. Emberis, Nala tidak ragu. Ia meraih bunga itu dengan hati-hati, merasakan hangat lembut mengalir ke tangannya. Namun, saat ia hendak kembali ke Siri, tubuh Siri mulai bercerai-berai, menjadi butiran cahaya kecil. Nala, waktuku habis. Tidak, Siri, tahan sebentar lagi. Aku sudah menemukannya. Nala menekan bunga emberis ke tubuh Siri. Kelopak bunga itu hancur menjadi debu cahaya biru, menyelimuti Siri sepenuhnya. Sekejap, tidak ada lagi yang terjadi. Nala menahan nafas. Ringo terdiam menunduk. Angin berhenti bergerak. Waktu seperti menahan diri. Lalu cahaya biru kecil menyala di tengah tubuh Siri. Hanya sebesar titik, lalu membesar lagi. Retakan Siri perlahan-lahan menyatu. Sinar emas lembut namun jelas kembali mengalir ke seluruh tubuhnya. Siri bersinar lagi. Masih lemah, masih rapuh, namun jelas hidup. Nala, suara Siri terdengar sedikit lebih kuat. Nala tersungkur ke tanah, lega dan lelah. Air mata jatuh satu persatu. Siri, kau kembali. Ringo menggoyang-goyangkan ekornya lemah, merayakan kemenangan kecil itu. Siri bersinar lembut, seperti senyuman hangat. Aku tidak padam. Terima kasih, Nala. Nala memeluknya erat. Untuk pertama kalinya sedang Siri jatuh ke bumi, malam terasa hangat. Namun, meski cahaya Siri kembali, masalah belum selesai. Siri menatap bulan. Nala, ambarisku menyembuhkan retakanku, tapi sinarku masih belum penuh. Jika aku ingin kembali ke langit, ia berhenti sebentar. Aku membutuhkan sinar dari tempat yang paling tinggi di padang ini. Nala menatapnya. Aku akan antarkan kau ke sana. Fajar hampir tiba. Cahaya biru muda merayap di sepanjang cakrawala, perlahan menghapus sisa malam. Bulan purnama yang tadi begitu penuh dan lembut mulai turun perlahan seperti hendak beristirahat setelah bekerja keras menghidupkan Siri kembali. Nala menggendong Siri di kedua tangannya. Ringo berjalan di samping. Meski masih lemah, ekornya bergerak pelan, senang, bangga, dan setia. Di depan mereka berdiri sebuah bukit kecil, bukit tertinggi di seluruh padang. Siri menatap bukit itu dengan cahaya pelan di tubuhnya. Di sanalah aku harus pergi, Nala. Dari puncak itu, aku bisa menyerap sinar pagi untuk kembali ke langit. Nala menatap Siri lama. Ia tahu apa arti kata-kata itu. Perpisahan. Namun, ia menatap bukit itu tanpa ragu. Ayo Siri, kita ke sana bersama. Perjalanan ke puncak bukit tidak mudah. Rumputnya lebih tinggi, tanahnya lebih curam, dan anginnya lebih kencang. Ringo terus menyala kecil, mendukung dari belakang. Siri memberi sinarnya untuk menerangi langkah Nala. Dan Nala, meski tubuhnya letih, tidak berhenti. Ia tidak ingin terjadi perpisahan, namun ia juga tidak ingin Siri melemah lagi. Ketika mereka sampai di puncak, cahaya pagi baru saja menampakkan setengah wajahnya. Cahaya emas sangat menyentuh semua yang ada di puncak. Siri mengambang pelan dari genggaman Tara, tertarik oleh cahaya matahari. Tubuhnya bergetar, sinar emas mengalir masuk, perlahan-lahan memenuhi seluruh tubuhnya. Retakan-retakan yang tersisa hilang. Cahayanya kembali kuat, lembut, murni, seperti awal ketika ia masih berada di langit. Siri memandang Nala. Cahayanya berkelip lembut, seperti mata yang berkaca-kaca namun bahagia. Nala, kau menyelamatkan hidupku. Nala tersenyum kecil.
Kau juga menyelamatkan hidupku, Siri. Kau datang saat aku merasa sendirian. Siri melayang lebih dekat, mengitari kepala Nala dengan sinar hangat. Terima kasih telah menjadi rumah bagiku walau sebentar. Nala menahan air matanya agar tidak jatuh. Aku akan tetap melihatmu di langit, kan? Tentu, Nala. Setiap malam, aku akan berkelip paling terang hanya untukmu. Ringo menggonggong pelan, seolah meminta Siri untuk tidak lupa padanya. Siri tertawa kecil, suara seperti denting halus. Dan aku akan mengirimkan sinar hangat untukmu juga, Ringo. Siri mulai terangkat lebih tinggi. Cahaya di sekelilingnya semakin terang. Udara bergetar lembut. Nala menatapnya, hatinya penuh sedih, bahagia, bangga, dan bersyukur. Nala, ya, jangan pernah merasa sendirian lagi. Nala menggigit bibir. Ia mengangguk. Aku berjanji. Sinar dari tubuh Siri menyatu dengan cahaya matahari. Lalu perlahan-lahan, Siri melesat naik ke langit, meninggalkan jejak cahaya emas seperti garis tipis yang indah. Nala menatap tanpa berkedip. Tiba-tiba, di langit yang sudah mulai membiru, satu bintang kecil berkelip terang. Sang terang. Meski matahari sudah naik. Itu Siri. Ia sudah sampai di rumahnya. Nala tersenyum sambil menghapus air mata yang akhirnya ia biarkan jatuh. Selamat kembali, Siri. Ringo menyandar pada kaki Nala. Angin pagi bertiup lembut, membawa kehangatan dari sinar pertama matahari. Padang terasa berbeda pada hari itu. Masih luas, namun tidak terasa sepi lagi. Karena meski jauh di langit, Siri tetap bersinar untuk mereka. Dan setiap kali malam tiba, bintang kecil itu selalu menjadi yang paling terang, seolah berkata, "Aku masih di sini, Nala. Terima kasih." Bintang itu akhirnya kembali ke rumahnya di langit, meninggalkan cahaya yang akan selalu dikenang.